Kilam Chini Nita Bazar Puskini Parani Bukhuk Rabina Santi Molsom Atharpola Mokhajara Kamiwo Hamjak Thang Thani Pradip Molsomni Nukhungo Rabina Santi Molsom no Delivery Khlaina Talang Thani Udaipur District Hospital Delivery Khaithani Chorai Theijagai Thangkha Tefania Hospital Yagulo Rabina Santi Molsom Belai serious angmabai jibi sakham nogo refer hojakha doctor ni report manai nukhungni borok wana mawo kala jaktabo Rabina Santi Molsom ni liver kidney both side bisingni sogoi thangka hanai doctor sawai khnarekha bisingni busak khok rok sogjak tei seti khok rok muthubjagai thangka Rabina Santi Molsom ni tabuk jibini I.C.U room operation eba treatment choloi tongo belai serious condition no kalaija Rabina Santi Molsom no bini nukhungni borok rok bono muthangai de narak laimano nei lukoroni thani chuba chucha naikha koktoma thumnai roni buskango phaiwei tabuk rang puisani bialo kalaijak chanani nungani bithi painani rang korikha yago hastini khagnang maya gnang rok lukoroni thani chubachu chanaikha nukhungni borok TTTV ni G.pay number wo dalaimano je chubachu khaina hanai muchunai rok norokni chubachu mankhe ang taibaisa thangai nukhungni borok bai malaiwei rang hand over khlainai eba rang ya pharinai Rabina Santi Molsomni nukhungni borok bai tamni ningkhe account number bai kwbangma lukorok rang damaya tongo rungya tongo aboni bagai borokni G.pay number phone pay number krini bagai anino ririkha norokni chubachu mankhe ang haino haitai baisa thangai borok bai malaiwei norokni chubachu rokno ang boroknoi yago yapharinai G.pay number angkha 7629041792 Ani bisa jeng rugi aspatal temen rugi ang mani tete ang kha theyan sinai kha barang bukurai kha toi bukurai kha ani nogi nukhun thung no to paila ani reson karo tuma karo thung paila ang budis kurai kha na pisa budni samani tu kha tam mani ni saja tam ani saja mani ba o age pisa gorbo mani bo kulum kasani beti kisa jamani ya bo bai de thang kha tuma bai thang kha bo samai ta bo sia ani no bo ong ye ba hanjak thang proses hai bo rugi ba hai ongota tabuk bom hai bini sak bini condition bom hai bo tabuk ba ko bu samaya mukol bu phiamaya hai rama kaisa peti fitau sibo patient kata na patient kha rama kaisa dong se rama kaisa dong ji mero sai meli ama sasi no sinya na ha por sama saja ni bumong tamo saja ni bumong de Rabina Santi boys besang na boyot koi bisa 18 bosor ini 20 besar na para puskini atar bla puskini jar oh Nita Bazar puskini para na tabok tamo nai nung lukoroni khaniwa tamo nai na angde nung tamo nai sadi bethi rawnawani koronawni mo sa rang sekre kha ba mang burtiklai khata bo bethi tumara nawani bo rang sekre namai angkha abani bagai nang nakisa na khulum kha nung rugi ni buma de aw ni mu tama ani bumangul Molsom itu singin mo media irang somo sang awni jadi hospital kan imu problem mana sang imu somasa nang sang mane kair khuai nai ton na kai samna nung te kai rugi ha arko imo kaya arko changta ai
pas kan ha robar ni ha kona tihna nungte hamama nei kan khom Sini kertha robar kan. o simi robar ha kertha mane a in mi ha mane abalak pehna lông abalak pe ga amisa thokai mama kate ate nungte nungta to khom kai te ha lami che ga i lami samarok kate hina ai Nungkiri ni kamu. Rabina Santi Nasama mo na mo. kesama Nasama. Oh. Nungko te. kai ko te mo kesra Mo ko sira. Sama wai hong. sama wai hong Ka ko kanta mo. puskini kanta Itu bazar ke sini tentang. oh neta bazar Aku macam Santi ya. akum te bas bab sormai te ta Ain mi te. wai 19 bosor Ain mi te. te ini ho Yin mi nirmi amo. Rodit Molsom. Ni nor mi. konar hing porodit Molsom Nama ni ta. nawa nai ta lunika Sama ni kan ita na. Atun hanu ni kan ni no ai ti air sir. arsut ta o Anau te gajra modun selap. makate olun sela mane othimi mu Oh, othimi te baka olun sela bakal selap. nungte hamokhom Ai jir kalengan pot kalengan wai jok mothi. o wai jo othi sai hong o Mothi sai na. othi sai hong Am te sama nirmi anim da. Rabina Santi Rabina Santi. Molsom I mo thua tu na tak sok thanin mo. hatun ha atak sore arsut jau tang ti doctor ngai te na alai that ong Asung asung ta tharo tharu I mar su. akitni ngai alu ngai pheng alu jau tang ti alai lu osa khoi mangai kiang ril na kamera I chong thai mak job jap i ma Alibar nong tanau te kok. anau te ka o athu tar sut ta abro Athu ta na. athu ta regar sut jau ta I tha khoi ma atu adam dam mar di khoi ma ang ti na kai ma pa na kar thang doctor yang khom lu ko kan ha ba ka ti ha reng mu kai jong na hel kai jong mane ba ka mu kai nang chang thai reng munin khan kai ti na o kai rogi mo bak alo dam thai kai ti na dam na mo Ayusman ka ane mun nei. onoi Amole te nang jema mo nang ren. o kai mir en kai jamo Atun nungka rumah mo. atu rumah om I.C.U rumah. Mana serius sangat na. o lup seria da sangta lup arsut ta